Balik lagi di channel ini. Aku akan bikin slime dari sabun Lifebuoy. Aku akan nuang sedikit. Nanti aku beli Lifebuoy-nya yang banyak. Nanti aku nambahin. Nanti hasilnya akan banyak karena aku tambahin Lifebuoy. Nah, ini masukin freezer dulu. Dadah. Aku masukin freezer dulu ya. Dadah. 2 hari atau 3 hari. Dadah. Nah, kembali lagi di ini lagi. Ini ada teman gua nih. Nah, sekarang kita udah berpindah tempat. Ini dia hasilnya karena aku tambahin jadi gede. Hasilnya kalau dimasukin freezer. Aku sudah kasih dia perwarna. Aku suka warna ini. Tuh, aku udah besarin tanpa lem. Cuman menunggu doang, jadi nggak ribet ya guys. Oke, segitu dulu ya video aku. Tisu nggak kamu? Hah? Tisu. Udah. Nah, sudah. Ya. Sudah ya guys. Dadah. Subscribe, like, comment, share. Dadah. Dadah. Mau lihat wajahku? Ini dia. Masih 2 subscriber ya gua. Oke guys, dadah.